Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Vyake gima mwanjumuri ya betaseni kia Ndizi TV ne mambingi ya rendeto kumera na asumuru video wensa kia rendeto beto gokorosera litko liago boka good morning tumanyenga kikwa chakire litko liago nga yuero verite go soase kibago anyakora se kibago pine location yago tumanye nga kyoroche mambi yegere nga kilitko liago lya bereri go chaka alimo bere mokorwa ekibago mwalingi kibago gotukobwa ken metebone gamugende kweroberia ase ogoso akorara kulinde kora tune in Ndizi TV orabago kumanyanga nare yabeteka gukorekana kutobe togotigana litukori igoro wikira emambia ya bono igatura mashabiki wansi Ndizi TV korwa sorongorwa usie county ya Kisii county ya Nyamira chi county chonsi emerongene na isana na ivere imense ya Kenya. Mashabiki iton speaker wa sensemeri ya diaspora nimetibono igambo no boko goroba so ime murubiri bensakia bono mambia maraba muko manyanga nga yense ya Kenya yabere kegoikera koledo mwanchi muri yatoswa ayebuye kaso ibabere batatu obaganiriri tukoligia ekerariri tukoria Alamisi chitariki 15 ne mochi mutinyo gatano omwako yega bwetsi bubere merongevere na nyendo chengo mutinyo yugani go kominyoka kegima ndo chenga obere kogwa kanse kegima ngama shabike itonsipi ekero mu maitengari tukerigaria Alamisi niko tokumurikira mangana ya makoro TBT ya bonere yeye sanga na intubetrase namba yesimi ya 0792192834 wega sensemeri ya Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News na wega sensemeri ya website www.ndizitv.net iritere Frida Kerubo nolio kaneke bna chibicha niliogira kukira sole asinchira ya bene nere Nyanchama Abigail mwancho murilia Ndizi TV na nchenkoro kwa Joma angi boka soa ime yomoroberio bwensakia litukoliti chikane bose Alhamis buna botambe nilichuko tokorokanga TBT Thursday astoko batoko inyoli ya kegima amangana alia abeteka okolekana amakoro ebintu birio kwegokelia nabo kwele bugalia bene gosanga 9 wetera asemitandao yaito Facebook Ndizi TV News digital ensemeli YouTube Ndizi TV News wetera somtando ito www.ndizitv.net kutonyora chinsa emerongevere nanye amatuko atano nabere ye wiki wetera sinamba ito SMS 0792192834 sanga na intwe ekerengere kiao einyolie alia makoro nabo gotomanye amangana alia kare okobagukwe inyolia kegima ase emambia yabono entunde ntanga nibunabo tambe nigotoko batokumulekera alia beire gakolekana koruto ategana teritokoligoro wikira emambia yabono entunda ya kabere tobatogosoa ensemo ya magazeti tomulekera naraliaya airobolito ase amagazeti emambia yabono kulende entunda ya totobuna botambe no kumulekera amangana alia alingete osanga nabageni baito omogeni nabagekera na ime studio asekerenga kiale rokera begekoba kwa abasubati chinguru chinjera turabe toko ba chinguru nabo kubasukia kuruwa sekerengo ekemo gochia ase ekerengo kende kikoigura mario giaya abeire gagosoa asembeo manyanga lichuko liabeire ligo chaka aseigo eboka bokie chaka kuyaliga ni bene bali wanda tukwaliga ni abana gochia se skuru ande monongo chana ranga nabasubati bakubuka chinza chia mambi kegima na korosie chae kwaliga ni abana bande skuru kyokaende tukwaliga ni mwana uchi skuru menteliogi ase TV yao elinde umusacha nere abega kuigonye no musacha uruleke abochinza cyabo tuko abanda nigo baraire bature kubeka asomorobere wensakia tobaomokia abana mbale baba chandire Frida
okumutura limo kwagenda koirana airane mentelio omenta onya gwetuntuba ase igo omoibori mentelio gi ase TV aigunga mbuya koboka nayo mwana olia okunya korarara manyanga chinga echine chyo gosoma no chonyo chinga kicho korara kolende Frida onya korara boli stande to koboka tu ali kuturutu etundu to wakanege siomba kolende tali mangana enseye weika obego gwetuma tinga kyotenga orabe gokotimuka nenga kieri orabe gokuro boiko bwense kolende kutole moyo oika toende okore meremo buna ebwenderete askolende mwancho muligeria Ondizi TV buna botambe taraba toko chaka amangana mange nigo toko batoko chaka na Nyasaye ase torabe toko soma kuru asigibungo kelia gia Daniel ekebungo ge 12 omustari ogatato Daniel 12 omustari ogatato batabanga abo barabangaini mbaye bakomeka buna amasase aigoro abo baonchorete abange bakanyora oboronge mbameke buna chingana ngeni goika kare na kare abo bare abangaini mbabe bakomeka buna amasase aigoro nabo baonchorete abange bakanyora oboronge mbameke buna chingana ngeni goika kare na kare eke bunge gyoto seminga obongaini maeta abantu mbaro baligeti obongaini maeta obongaini mbuli gocha atari gento monta koibuna karoko atari gento gegocha ase engencho elikwa biro komenya emyaka emenge obongaini negento ko bagokuriya nabo kuligyo obongaini gwetera ase ogosoma ebitabu nabo kuligyo obongaini gwetera ase enchiriri yogosanga nabantu bamenyere emyaka emenge okubwa elinde bakomanyinga nabo twakore bintu igo abantu bali barabangaini nabantu maito bongaini negento okuriya elinde nabata bangana bokwiburu no bongaini kolende ensemo yende obongaini negento kelia okoligina boyo koligyo kotwaro bomanyi ekoro bwato bongaini nabo konyoranga kwabiro kogendera asobogima bwa na kondra komeka asengencho nige bintu byarabe kokoko bikora asenchirere ndonge enchera erengikeranu aseigo nebwenderete obokoligyo bongaini naliyo rabe gusakora sekerenga ekende asosha sekena boyigo bali babere bakonyora oborabu ase ogotoleka oborabu owetera asenchira elia yokomanya Nyasaye mbapo naboyigo bagendete gusanga nabande nabarabuto abiro tokotebunga nigo barabe bakomeka buna chingana ngeni chiria chakale na kale asego nebwenderete kwabo gusanga noyo mino olio berga gusira busena so kuiba kwa motebi ngonchoria onyolenga muntu naro oberga uchaka amangana tali amaronge umwana umunyaroko osoira ase chisago chibyo sumumura chaka kunywa marwa amalio gatanchiri kora sangenere nabo yokone kinga oberga gonchoria akonyoranga nonya naye nobego mesa buna chingena ngeni okuna ko sanga goito emambia ya bono wakire bya Frida wakire bya Job na kimambia ere emambia nerengi ya kegima na wokire bya ndoche energy 100%. Wow, nabono chinga ichikolia lero Frida obeire elaones konye gatwereire kabisa kurende nga to basakoranga esimba enkungu etwereire okageneke moni tali kemoni Frida kabisa eye nendo endo enkungu Wacho morigereria ngakira kiniore tosogeringo by the mambia bono iga ekerareri tukerigaria Alamisi TBT tokonyora mangana ali makoro bintu mbire tokonyora biri bikoro metia sense moyago Job ningi kiriyo kwenyorege koro ndongonyore koro ebikombe mbere to bwatenya rangi kombe biruye kombe kilikianya rangi kwa konyoranga ebyalenge bya bwatubugare etobauti usata benga etiwa they were in different sizes yani mtu agwate bisinini mtu agwate bikombe binene bon ege kombe kelia ekero kiagotire ntoli kwa iranga ege kombe kiago chakire ochikuira usena sebu ochikore kende ke kombe kali kwa guticha naga kimaka ke kwanyure rongoli
Yes. Nebirikane roro yeri bati. Eri cha nonye yare gukenda. Obebe kari igensemo gari rikensemo yabwat gose kwaterekera makara iguru. Yabwata komenya kunywe cha eri. Ndo nyere by the way ebintu bina biri kisuguri bina kisuguri kiri kisanda kinchiroro. Tingi metu sinye kisanda kinchiroro cyane ngora. Abantu mbale bagetire skuru gari batateto baletere kisuguri kingo tu kisanda ki ebintu bunebyo twabayirira kwamenya konyaranga kwa irurura eraba timete bede abantu baringa ibachide squeeze nanya ko barura by the way ndobona tokorobo tukibo stari kisukuru cyo boroso to kumanyanga abantu baringocha bare ekiageranga nima yatenga ebikoro tobiria nigo bari kubira bachiko bibeli kero bachiri ko bibeli bamanya koraki bamanya ko enana ose kero babibeli bamanya ko rosena ebintu binde yes enchira ere engia kegima bwo Frida ekero twari gukina ni ande to kwaniranga obuhama chego bwari ngubi ya kegima onye kubwato umwana mumura na musubati omino mbona kali kuiboro umwana obo obere osuke myaka 3 myaka 4 kwa konyoranga abasubati abangunya gusanga bale tebenga Frida nayo romone na umwana obo oikire myaka 4 no yenere mwako ya kuibora mwasanganga ingango chianga chiri chia keironto minyo onto nyerere bon onto minyo yogo onyo kinire kwa umusubati omino bwato umwana ko onto nyerere oyo nere gago chagukina ai onto minionde igo Frida kwa konyoranga talinga ode umwana onto minyo ko no mo fan Wono usanga kulinkwa lengo ego bantu mpale wanchera nanga chianga bono chiakero mwana chitukutu Kiagira no nayo cha kuri gichianga cyo umwano abose chianga chiriko akabegere inabotanyole nganchiro kiagira kwa bete ko konya na guchikare ntamanya ndera abana ngusanga bari chianga bo abana bo kabede bari gusanga nonye nabanta banene ngusanga barenge ekero bwatekege niyo tete kwenda gusukira bwatisa bali tete kwenda nande koroche nga oyo mino nabwate swenteri yeri swantanchiro rochi arenge chia chiri chia kare ekero monda bwate swente yu oyino monto lengo motene ngusana ikere gwikira nesa bali okwenda kwa gachiro kwa matebingange oswenteri ndabeka gose kwa baka yegikoi bakeyanga abantu bali gusanga chiyanga inga kiri yakale lakini bono iga none chumbiyo kabete dogosaba ngane wechani kegiba oraga ense bateke gori kiabona iga bakinire metingi kyakagerira abantu bali bakale kwali konyoraga bali gusanga ebintu ekero kokore ngani na makiaya mbuto taliresira bego konyaranga abantu bagusanga ebintu koranga ebintu byabeire bigo nchiro lya boiko na oranyole ngano na maruira beire gagocha asikolinde bono kolenda abantu babeire bago twara okagero konge kolende ningana toko semelinga abantu tobe tukwiranirira ugusanga kuli na betanyalika nenga tobe tugusanga chianga kolende tobe tugusanga no enkeliege getubwate na oranyole nga mbare maite bwato bubanga na ne yange yane enkeli lingia na usakona ne yanga yane ekalo rugendo ketali kironge askendo de banga ne bwenda tenga ne tabanga ni chenga tugusanga tobe tugusanga kiliege ketubwate ne chando tubwate tobe tukubugorerania na tora koine kinga twabe tugusuka kurwa sekerenge as ekemo guchi ase ekerengo kende jobe kerto gukwanera chianga na ndi chianga nchiro rongo nyora chiarenge gabukare ero by the way nanya korra yangecho kwanyira kwaringe chikamisinji yare ngoro kwari kwanyira ngabaiseke ekamisenere yare koro kuye yabu lero nende yarenge ye engima ase chiskuru chicho boroso kwari kwanyira ngakero begete yankeri yabo ya primary muiseke bakonyira ngano senete naende ekamisi korume ya yelo bona ikyo bwate kamisi ye you are good to go akero kwanyira ngabanyaruka abaiga bakina kinre maybe gweteira se eskuru yo boroso chikamisinjiro charingi chechi yabo kwanyira kwaringe nga eri bwatakale sia gake na yare korumanyikane nga nere ya nyaruka ayire yabate ere sia nene eyibona ne yabanyina
kwanyara kwa ringa antu ngubika baringe chikamisi chiri matuko make maketo gacheto kalete ruchi baika chibaika bono chigache chikara ubi chikamisi yake lakini baito kuya matukaya nanya kwa rabinde bibibere nimeitinga hivi aje abantu bebwatokire Frida tiangote binga abanyaruka abasubati babeire bakwebwatoka obosibole buli totebanga bwa baralia tali abaralia bukabwato obosibole abasubati batwalira obosibole bwabo bebwatokire bonsi bebwatokire anyonya abasubati bakwamwanga kampuni yechikamisi esieko ogopa wanawake ala batu bakubukali mubatebenga lero jogwe kampuni eri ahongo isiye katore bakore campaign na ende yasiye kwenda Frida egatie bintu totebanga abantu bairanirere kino kinga noyo no kwiranirira kubeka chikamisi mbabwene tebairanirere bintu bunebyo abasubati mabwene tebano baibikore ekiagera nigo chialenge kubakonya noyo kerba gutara na maskani Frida nigo kwa konyoranga no mwana bwe skuru kabete kamisi yae ondete kunya kumurangirira wono mate kolende Frida nebwene tabantu bene chikamisi jiri okonyara bede squeeze bintu bya chenchire okonyara nga chirongi nchabete chigoja meto musbete kubeke rongi takubika kamisi ande kwanyara nga squeeze chi stocking nchacha yokonyara nga bana unabona igo obukendu bole mbule gotu omoibori agwafadarisha takunyara kubekera mwana stocking amubekere ne stocks na ndama kumutumbera li kamisi korugoro cyange kitate chiko bachinyingo kero musacha uchikuliye mwana ro mwana abuche chete kumene chianga abekeire bona okonyara nga squeeze bintu bya chenjiri job okonyara nga chiskuru cyo boroso omoiboli agwafadarisha beko umwana amubekere dress eri ko rugoro amubekere ko rume stocking na ndamubekere ne socks ebyonse bizaine na uchumi nera ya kongire Frida uniform ko garo sene kamisi by the way stocking yo ko garo sene socks yara uti biko jako koga una baibu da baro bagonya ko igo ko bongo bagiesa ngaki kombea and contrast nkeri kike go fit anyeke stocking by the way na bagonya rase ligoli dense kegima obwa kero ko kombea nechi kamisi ngo nda daraja gali 10 20 oroche bakoligere stocking imbi yego kwali wakora ye kamisi yasiekwa ebuya kigima asumonchumurilia Ndizi TV twende tukunyulinga na bokonda kusanga na intu wetera asomtandao of Facebook Ndizi TV News Digital ensemeria YouTube Ndizi TV News na boyegotera SMS SMS na wogotoma ujumbe agenge wetera sinamba yesimi ya 0792192834 osange na intu boigo asensemeri ya WhatsApp Ndizi TV News Digital elinde tobeto kusanga asobwamo emambya bono igabo igoto kumanya omwanchumurilia Ndizi TV nabo gwakira Ndizi TV na station keria bwanchete na ndege station enamba AMO igentokane tiyoka no gwaka omouri buna Ndizi TV ne station ere enamba AMO asogotoma erieta kuza ase namba ya AMO isanemo inoti AMO 15601 na gwakira Ndizi TV buna ege station kelia bwanchete na ndege station kelia enamba AMO igonyoro morobeli yo anabugo tumeka simiende yonse nyakubwate kabambe nyakubwate smartphone na ndini go morobeli yo olebo sakegima tuli gwakani gwa besa ende yonse igoge ntoko koro mwanchi muri elia tuma ujumbe yago ikuza gocha ase nambe ya 15601 erinda kwaneke nganko tobekirole signature gali bali ba digital genda sensemeri ya website www.kuza.awards.co.ke babego kubwati merobili oireneria magoli alegari ko goikase TV station bekandizi TV koba egitaseni kiago bwanchete sikolendo mwanchumulilia Ndizi TV na mange abeirega kolekana imechinsemo au anemono ime yorogongo ruaguse stowe tokoranga nigo chintereba chabere chikwe murunganeria anemono enchira abanyanyimbo babe
babeire bakora obokoreri bwabo ase chipara ane mono abanyanyimbo balia abakorwa ase ekerengo gyose kyombekeria gia NTSA ase babete bagusanga n'abasaki baito bamangana magia ali tukori gore turarango naralia ya chintereba chiabwate igoro yobokoreri bw'ekyombekeria gia NTSA. Abagendi bamatatu kurwa ase ensemo ya Basongo bagikiri ekyombekeria getenerete chipara gia NTSA ase okubaunereria kero bako baunenkia. Douglas Kadere. Ncheno Montero Transit Shuttle. I'm operating from Kisii to Nairobi. Ekinda chukwa na NTSA ya ikiri chikali chito mpaka lito compliant. Kwanyora ngo bwata magoso masini ini abata tetobeke chichuma. Echume yeketu abegete egachiga sambirwa. Banyara nga to complain everything. Baikira bata tebringa nandi chumetega nerigo sambirwa. Yagera kagoso gasini ini egali ya ruswe number plate. Nabono konyora baliko kwa time garaba ko bwatire bakote magoso korte naya abako bwata bako arash abaria ba atara tia magoso korte nari o achira as far as ko 310 ba rusle number plate for example one michando babwate NTSA bago kirbuno montere bo baere bagoteria magosa yega karona kwa raso yonde mutuga iga oyonde maiga iramba gotogora amagosa masini ni gabarusile number plate onyore governor teriko kore teriko submit lakini egari ga konyore governor ngona chere barusie namba ngateriko submit. Abarundi abuni go basaba abo bisaba NTSA ko bari bagakwanirana na bakero babwate amamocho egento bune kyo nabo gwake getongo egavana eruke barusirie namba abungo saba NTSA na inumorigererie moto egasie ngororo twakwanira na twamanyanga kitogo kora umuntu endoreke bishonye ne governor ebintu mbiro ebike mechibi kwanyora bagote mochibi tubwati oyomo barusirie namba neba ne omonye no bwate gari para ta korra biya kerenga gari ya rusiwe namba because yo mochibi chinga kie chini go basaba abaunengia ba NTSA koba abatoreru ekerori mochori atokire ase chigari chiabo eto hambo time ngati namona ga ya rush tokoba abana egerabe kichi school gori ligo salinde lions ni libalike ni namba bagotogora gatwale ko basaba magosa ya makamake bali kiro montekina at least anda kotini wakwe fine ko bagotogore namba korende nigo batogia ekyombekyo ase ogotema kwenekia amachiko ye paran kwene kigware na mono basaba abantere bagwikirania amachiko erie gwetanga korwa ase amamocho jasa marieta nkoro kwa kende gosire onkore stage ya Sumu Kisii Sumu roots njasa maoni ndatewe se serikali yeito mbiyere ande nyendi ya nyarikana tego kora limo yatiga etekeire ya tia mukaso egera abantu bakomblae asokora kwa ne asia kora nengia gotwene bo toro sigari chito buya gotosege tabare gotwatia majika para ya bega gosira sama tuka mange number 1 gotokonya bale buna ko toriel korosia egari ebe condition yengia no mogene karago cho tuara go tamani go safiri ne gari yago. Okay, uino mulikito wa mangana maya Samuel Miyenda uyo betega kwene kyanga ngotubwateria ali agendete kokorekana ase sector y'obosombi ekarutura chengani gumwazira betega kurugo chika ngaba bwatani kurwa sensemeria NTSA nabo ngabanyanyimbo ba traffic bagendere kwene kya obukoreri obuya ase chipara skolinde tura chengani go avantere bagendete wesoke bene nabo igokomo cha NTSA ase okubabeka biara kubwatikana namamocho amakama ke kolinde job imetigo singa ase obukoreri bw'echipara limocho ndiro lirike akorra kwane nkolinga none limocho lirike na
rira bikwirira engana bose era bikwirira mubasukano asengenjo ratokanga egari yao na ora benyore nga etaire yemo nesaregete mante etaire yemo na bekwirira no inu mubasukano koba ase epara elia asigone bwendrate abantera baba kone kinga ngotwara bali obo okoba maiso kegimana kone kinga mbali gutwana na mamocho amasinini no musibi ba otebanga oyomo mai to muntu na mubasukano egari ranyoru mubasukano muntu oli otabe to musibi abega konyora achikoba ga konyora oguchande kokone busabe ga konyora ogwako akonene asengenjo umusibi oli ngo konyora umuntu ngekere gali nyoro mubasukano tabasa ko madiriga ya nyoro mubasukano konyora ngo abantu bagutumwa batuma umuntu oli ngekero kyama gotoke kya mutu onyendi abe to musibi na ko mutanga tabasa gutuma asigone bondate abantere baba maiso kegimana kone kinga no emagoso masini taigotoka ari gotoka by the way ekegero isakororanga matukali amaega NTS mbabete so reluctant asukumurikira obukoreri bw'ekigali asikipara akonyaranga abantere babona bakaba bagochwara by the way bali kurigena n'ekigali cyabose njibwate mechanical problems abagosoka barabuka icyararanga okiriye gali yokire oichoire abantu oichoire gali no kugenda guoka nigonga tiga NTS beke gukora emirimo yabo n'abantu bari babatenende gose n'aba director baino bekigali n'abarabutika bayire kigali cyabe service barolenga amachikali ekegaranga NTS omete yabetege kuba amatuko babe bago comply n'amachikali yapara nigotiga ba make sure nganye n'emechibi batebete make sure nga emechibi yonsi ngokorere emirimo onye kende kyensikeri NTS ganeti just comply with it tinga muntu nabe barimo oikiranete amachikonsi na ndibabe bagotegotenenia separe keganga tobiri tugusiria abantu abange kubwatikana n'imibasukano yepara iko chintereba kabe maisona ruchi bagatanga ngaigo mete bono rashawa nali tugusangerera ikibesa nali bono tugwateri baganga akora tebi NTS barasuka tora iki abana ngango nyoru bari go iki skuru tora iki abantu macha inyora ngabali n'abana babantu imugeti magari bali n'abasubati babantu bali n'abasacha babantu family iri imugeti gari buna family yage gotegemete na nkagari nabotogetemete bali netegari gari igo inyora ngana abantu bugoleti gari buno bweneta kwerenda naye balende gari segari make sure nga nkorundi ole kigali ngora kibesa kiri tukelimo nkiriko cyakomenya esa namba itenchira yagago kwegorera igonye kama itenga rero nko sangerera kwalenge kinyinge nabo gosangirira kama itenga mambi ngo sangerera to kumanya mambi nga kibogokya eke grafrida engana ngo tebanga yaberege kwirira imibasukani menge n'ubukurumi ase kipara abantere babange bose kitand boy nkwana nabale amisini bosama akigo cyase aba abanyanyimbo bali ase para kolindi ale konyare kananga obukurumi obo gusira ase para asinge kigali nchisa ine asimu kugatera abantu mwetanya ekerenga abandi batene osemba tano batenini na konyaranga no ni kampuni yuyemo igatereta abantu na ni bwate kigali kinde anyoranga egali yemo yabo uri abantu 14 bunabwenda tabaikaransa babe ko musibi uya nabo konyoranga no ni kigali kinde kikurumanga nabyo kikobogori abate kalete ande bo igakara kuri kigali zo kutumika ase para chito chipara chinde cyakotire hanigali egotara bune nyongora okonyaranga okonyarumete no gutumba kuri mwatumbe mezigo moichuri abantu okonyaranga egali iri maybe bekire ebugori 14 passengers nebwatekerengo kelike ebintu ebwenete koimuke ayagwatumba ni gwatumbane no n'abantu asebe karasta biri asebe karaste mezigo no begete korunyaro umuntu ringani amagoro igo okonyaranga chispare parts inchiro ro chigali iri chikunya kugutuka konyaranga egali iri terakora ni korona no mwaka yagotire osomontera boenda atete korundi bono ne expert yochire oye minyoki egali bwenete kwenda 80 km/h eroye ira 120 konyaranga ochiro yetumiri tametino ne chipamps gosenchire para gali konya koyetumiri konyaranga egali iri konya kokota tiri korona no mwaka yagotire ele byakima ase to sabanga nebwenrete abantu bonsi ba maiso na bakona kinga amachiko na marago aliabekire aso kone kinga eparanko ba erege otumiko abuna encher ebwenrete nkobwati wale kigima kole nebo yona mange abateka kwene kigwa aso tokoranga nigo omwaziri wo chenu mi county ya Mira Donald Mogoy abateka kwanira engana yabeire gekwirira abamenya bange bensemo elegesima kwe murunganiria kobwate kana
amang'ana nobokoreri buri ase Nyagetari eyo asabete korwa eira buna mbachikoene kinga baberokini ekerengo kinyagitari eyo nakwene kinga abamenyi be county enyamira nkwenyorera bale obokoreri askolende abasabete agwaka oroboti nga kichinde kyonsi batari konyora ogoikeranigwa kwa obokoreri buna ewenderete oroboti rwabete rukwaleniwa nomusakicho bwa mang'ana ya Polycarp Okara. Magega ya Nyagetari ya gesima kunyaraka bage gokinigwa gwika ekerengo kiria kya level 4 boronigo bokoreri bwe Nyagetari yiga bwagendera ko babokwirana inse ase abamenyi abo bagutumika Nyagetari yiga besokire na kugendera kwe murunganeria kubwatakana mono bokoreri bobe bwa Nyagetari yiga yona achaka ko Nairobi na inche na aruarake nkabagi ngochanga tebi gwanu tacha ya vesto nyono gupimwe sukari nyono gupimwe pressure machine ya pressure ero abura apimwe so gotebu maene lakini anything else to treat malaria anything kende tikeyo p kulingana na barabo nigo bagendera ko bahaba kumurunganiria injira Abanyagitari abo bari kirasa yiga be serikali ya county ba Kongora chinga kibakuru bokoreri bwabo igenteno nyina babo bagendera ko bakumurungaringa Nyagetari yigatebwa atino nyina Mariogo ayo bagendera ko bahaba kumurunganiria nigo bagutuma gucisikeri ko jara ko bakuyagora umuchando ule Nyagetari yeito number 1 Banyagitari mbayo number 2 management teyo na Mariogo kukualikeirwe egwa Mariogo igoko te ugende chemist siko ochikuye Mariogo rora bono to gukumiga ekere aninge dispensary go twakatwaria Mariogo paka yanda aburu asaguchia bono yabeire akinire kabisa yaburu ne county government bono ria Mariogo abwente kubura sukali timbi miri no yamale nimbwate kire gende na bunga ngiya kunyara ko reka nigiagara gende getangani estimate yoga estimate yaenda is everywhere ni chini tatiri ko karagasi bono ate biwango bine bikunyara gupimwa ikiagara chini tatiri yote yokora Mariogo ali nyara kundikira igira na moera sabuna nguwete igande bingende njikugura kure chemist siko lisaka na rieri tari golioka no nyina asandikira musagoli lisaka ria asandikira igandikira lisaka atabura kuru ase gitabu kende giya Nyagetari tabuga ati no na asa ko record aso kulika ase gitabu pono tukumidiga ingikegende Nyagetari yaito yaringa yagatwara abantu abangi nigo igo murunganirio botenerio bobe Nyagetari yiga enyorekane ngambwa ngabone Nyagetari yiga yanyaraka bagekubagerwa ebisogo byoko jekinia ase bagiagacha kurende akanyaraka bagakora imirimo kurengana mona barabo etabagogeti Nyagetari yeito njae guchibese milioni 9 chiche gokora koigora chirosie chi facility chionse pichigo facilitate e unity ya inpatient igorwe chibese chiegento chikorete e passageway muruchi aiga no chinyombe chi ogotagora baeta abantu nyoe no ko level e ground yekemvo chi at ko level wonto kuburiga what is happening nigo baganire serikali ya county Nyamira gosegasigera engane yiga limurioka na hende nkurigitore tumanye nkikegenderete nyari bato tebiuna egento kegenderete on stop etie 20 bibionsi pi egeren kore iga chibese chigachire ose chirire kiagere ganto kadi na kugasoge chibe nigento korengana muno muwaziri wa mang'ana ya bochindukuru ase county ya Nyamira asirita Daktari Donald Mogoi anyareko bagakwirana na goteba gwikenga ne yoti kunyara kobaga kokororwa asibe gakwerere mirobirie mekirano serikali ya county nse ya wizara ya bochenu ya bekire bunenchire ya mojo gukine birengo bya bochenu meye county ya Nyamira ikina chinsa batake ka kindu na wananchi na into tobe kero ni serikali kero kuakire Nyagetari na mfanyikazi tayoro kera itugu chakere une serikali ngono kubokwane ratori ande mbamanyite nga ekero tari gutoke gas kisijitekire iyo tekere ko discipline lakini gochimutu wetera serikali to de mitambo elia somo mfanyikazi wa serikali kago chegasi o report mabi o clock in kago soka maragoga o clock out gingo report rigetaseni kya wanjete kya Ndize TV kurugigase county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara.
Kurase kaunti ya Nyamira chinga kyomurikito Polikapokara aberiga kumurikira engana eringete obo chenu kera bamenye kurase nsemeli ya gesima babere bakwemurunganira obokoreri obo bekuro asenya gitari tubete jobu nkyora bekugukwanira kubatikana n'engana yo engana yuningana yogo ichania anemono ekera bamenye bauchikuligia obokoreri nabo igo konyora okobwenigwa baba kuikirana asenya gitari konyora nyagitari tubwati maliogo tibwati banyagitari naende tibwati bintu bibisa ino konyoranga ningana yugo ichani kigima asengencho nigo abakenya bali barasekerengo gyanse nyagitari bakunyara guikirania bose guisani chibesa chira baseko bakonya asokorwa Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu, tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja, akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Gocha Mwanchu muligiribwe TV ya Ndizi TV. Mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete. Tuma ujumbe ngaye takuza. Gocha namba 15601. Watia marago na gachora Ndizi TV. Koba egita sini kia ugie TV kio mwaka. Asama miranyo akuza Awards 2024. SMS ye telikona chakende Boigo na bugwa kikura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Okay, Mwanchu muri atogosaba kwabera asobo tutukanubwa Mario yayo maite binde bibiro sire na biro bina muhanya bantu na bigo ikabyaranga kokora emirimo ni kolende ni maite nga technician cheito galia bilenya nchama kokora amenyoka kwanza ora cheki ando toirani asembeo kondo Mwanchu muri togendeta kumurikira engana eringeta mangana yobo chenu asenya gitari ya gesima ekera abantu bakwemurunga ninga obokoreri bakari konyara kurasinya gitari eri mboli buya amete egento kyo goichane ngirina naki abakora emirimo mbali gali asinya gitari eri abanyagitari mbali kiregali bakubuka mambi besi bikoro chinga cyabo baikagali and at the end of the month banyora umushahara obo lakini umumenyi bense milikira kwimikya gukira nasinya gitari eri tariko nyara bokoreri bugwenerete kero kende nkyoro che serikali ye county ya Nyamira ebwenete kokora kubwatikana ningane yo ndo chinga egento kebwenderete kegima kwene kiwonkilinga bonombo bwenete babeke chinchera chiricho kwene kinga abamenyi babeire bako nyorobo konyi na boigo kumulikira ens abokoreri bolia bubanyagite na boiga bakori emirimo ensi achire ensi akyamukire ensi ya ramukirie nabo okonyoranga lero ntubwate mitanda ntubwate emitambo ose chinchera chekerero aso muntu akobaga kubeke kiara kyoro kinga oberera osobisa sara koraki tara sobisi asigo ne bwenderete ba utumike technology engabune eyo na ile abege kwene kinga serikali county ya tumesigino freedom nywa soire
kwa wiki kia toma siginunga Frido soiro bisi Frido sokire engineer njere turata kwa kinga boigo na boigo baba kwa kinga aba obisa bali bobo chenu ose aba waziri baba gutara cingitali nsende yonso kwa somo no Kenya moliro impromptu visit bakoranga ngakyo bokore bogendrete akanyetenga nigetambukire kibonete kurigirirwa anena se wizare riyo bochenu abatumanyinga ngaki nkiye kogera mariogo atari goika asenya gitari eri ya gesima ekegera nga samatuka gwango iganto aruchu mugavana kago siori akumona kwa mariogo gocha sechi county sub county kuri ndaba gutumanyanga na mariogo aelira sobwango anende ba ngetambukire kibabere bakwimukya sokumanya serikali ye county area ya Nyamira igo engana yo bochenu ni ngana ebwendete kwimukirigwe gitambukiro kya bwango ekegera bamenyi bensemeri bakoko kanga bono bokoreri weiranire angenanka ngo tuboneta ko nyaro bokoreri ubuyekere mibere yankire toikagari toegwa mariogo bune bwene lakini kera bago ikagari baba disappointed batari ko nyaro bokoreri boro ubuya na beko bigento kyo goichane sana kigima engana yogo ichane kigima ko tigaleta samangana abeta wateka toike ase county ya Kisii ase omubere bumungino yomo ase Amarieta Joyce Gesare kurwa sekenyoro ya kenyorora ime ya Abonchari abete gago toka ase endiva area ya Gesonso yemaega yokubura akorwa chitariki isano nemo chyomuchie nyoyo umusubati ni gabwate myaka 50 nemo engana abete gutigera abamenyi benseme yunugo ichana okonene sebono babiri bagusaba ubutukigwe ime kokorwa erinde kumanyanga ninki bose kyabete kwirira umusubati oyo gusiria obogima bwaye oroboti ruabetero kwalenwa no mosaki oito bwemangana amaya dipon asanya ekerero kia mayanda emambia rero kiaba kego ichania bange kubwatikana no mubere bwo mungina oyomo oyuto kasendi baya Gesonso gakwete maiga yo kuprokurwa senka yaye egekakie ikeye mobono omugambi bwe location yabo Mwanda Dennis Nyantika ni gaenekia egekorekyo early this morning nanya oresi mikuru the manager Andrew Garo shamutinga there is something that looks like umubere bw'umuntu ore dambu dia sabare kuruma magena. Then I came and I confirmed thing I indeed no muntu chakire mubero chakire kugunda tuanyora abantu b'ekipiki baira batenga umungina na arosirete ku kenyorora twarangiria abanyene bali bati pa mu confirm nga Joyce. We have talked to the son of the birengina igasirete last week tare 6 gosanga ne amatenyo gusirani go babere bakumurigia sege kegetambe engana bono eichanetie kenyoreke gimagia kenyorora Sirama ko kuchese gesare abantu sirete ko Monday renge sabi ya renge taresta baka wikira bono ya twajira ko nyoro mabese ngenda le romunangu ko na iko twabwa tekenyoreke gime meeting yo kuri yo mubino nsange ona yo mwambia twakirese ngo umuntu naro tokiriroja anda mana twakire ko minyoka mabanje yo twanyorere nganere orenda singinje serikali ya sorime nabantu ba human rights mote amatorora kikigendret igere oyo korteke ekitendeke ayi mukirwe tamukirikiro watakana nebikora byoboiti byabere bikonekigwa asaywe abanyakenyero nigo bamenyerete obwoba asobono baruro kubolia kugotingiwo kubolendi asorogongorwe kurwa serikali anene asokubekirwa chitaya cyogosiro mutsunte ensemeye twananga togeta kuruye tawo ni gotuko twiri yesuntegere ko kikaberaga iwonya ndi lights chibekire kuru bonjali ngima kanga ngo bayonko batone buya twamayango bumwe tubolendete alafu nagaro chema leone ko kya kubina rurega abagina bakora batukutuka abagambi baitu bayimokere ngo abantu bose bari bakora nsemo ya sector ya security batemango barigerelinga abantu baitu barendira asinjira ya bene indelio ebikoro binge bunebiga bigotoka kya bwango iga nainde kurwa nsembeli abo mari bamoino nande no twarushi nande mongino ndega iga na lero noga komentana yuri kubabulia serikali ngokorobotuki asobwango na koira egetambokero umuntu gutakongento mungina muyo yogotire utakuwa atikende okwerigeria nigintu kireke beka pisa na handi toko gikikeria mundu bwensi okoleta mangana aya nera mubwati bwango tebe serikali kiranje teme kurigeria sana
ogosira kwa abantu bakonya gosira sira igo montoto osira otoko itire osira otoko itire akia serikali atokonye ndochi no entungo itutore twere ikontora mainge uchikaba uchibusi umugambi nigo aboririe abanyakenyeroko babatwereru na kubakania gotiga koire gitambokero asama okabo asobono umubiri onyagusira onyara kurusigwa asaywe n'abanyanyimbo kurusigita seni kya gesonso koirwa guchesenkendu ya Kisii Teaching and Referral. Suicide administration, once we have family problems, they have reported to the authority. The chiefs and assistant chiefs, but what the way they can see the family members, because this is a murder case, because so we might not know what happened. Giko ripoteria egetaseni kia onambeje Mukendizi TV kurose kinyoro kia mwamisoko. Iyo gotoke meye sublocation ya Bumwanda, ward ya Bogia Kumu, ebunge ya Bonchari, meye county ya Kisii, letera nenkoro kwa Dipon. Asanya. Okay, kura sense media Bonchari no muliketo Dipon Asanya, oyobetega kumulikira egekoro kyogo ichania ase omoni noyo mobi miaka 55 noyomo abete kagosibwegunia nabo igogo tutwa yo obete kakubora kurwa senka yaye ewiki ya etakuri no mobero yo kabakogotoka asendiba metinga job sense moyago mungno ino mogoto kigima ikerere gusomonto goitomo ngina bunoyo enarama bolyo abamenyi benseme ibandete kwebolia kigima ase kurende nengana litanganto kubato gotuma engora guchia ase enka elia yabete gosiria omongino yo kagerang kumurukanga magokoro ose mama abana gete asensemo elia askunto kusabanga obotuki bwemebo korwa naboigo nonyanga mwabere moko gosana no muntu tebwendereti obo wikira ase eketambo kerunike sego singinjono zingani gonka ego ngai gabe getumba kegunime Frida ngano kuichani kigimanga oyo no muntu obete gakorobe yigenteke engana etali engia kigima engana ere maminchano no kwegena komugusi kwegena we dini yege Kristo nawe yochi dini chonsi chire imense ito ya Kenya ningana tokukikiria asikoni tokosabanga tigobo tukibwe mebo korwa elinde tobeto konyoranga abakagirwa bero kiru gitambo kero kireketindi kero kurigereria bede ichinguru cy'umuntako agotwara cyogo itomuntu baka kumuringa niko mubeke egunime genda ligegesire atie bitugi genda lyumukondo egeti rema chinguru cyagotogosari chinguru by the way yasogo kore ibintu bitabwenereti eka chinguru asogo kore ikintu kengencho ehikirabe kogenderia asobuyima bwabo erebu yakegima Frida sinusingana bange bandete kwa tumoroberi wensa kemambia bono following keenly as usual from Mititi Kodera in Homa Bay County ni Boniface Isaboke niko tunde ndani hadi tamati nerishabiki yetu kurwa asense area ya Homa Bay asensemo ya SMS na odrosonse area ya WhatsApp torenga barabe so imemoroberi wensa kia emambia ya bono ndoshinga Dennis Kerandi aka omosori wege susu atebanga akotundi ndani yomoroberi wensa kia se imambia ya bono atebanga yande watu kurwase county area ya na kurunta manyanga ensema yambara bebera so ime yomoroberi wensa kimambia bono kere togo so sensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital ndochenga mbarikiwa Sospita Osiemo from Kanyimbo. I'm following live kirondo chenga Joseph Ondieki Nyabwaya katebanga kuroma kongeni phase 5 Kiganjo kona 2 angena Galaxy office niko ndani ya Ndizi TV no ndime yensa kiambia mwana Joseph abankuruko chinse mochiri chia dika katebanga according to that 7 mbia mwana fika massive angati ya mashabiki aliyeito Dolphin Mora atebanga good morning Job and Frida, happy new day. May I wish my family, parents, friends, all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies, to have a calm day. Watching you live from diaspora, be blessed abundantly. Mbia mwana sana Dolphin. Kerondo chenga Edwin Matagaro Brown Yonchari
nikiwa Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira, tuned in live in the world is happy to hear you. Mbiamono sana Edwin Matagaro. Embusuro engi yakoru abonchari wa mwanchani kondani na Honorable Doris Tonya Toto Aburin na Honorable Evans Ogachi onchabo kurobo basi bugachairio ebazu ya bonchari korua Riana bonchari omwari igoro nkobwatete buya. Ketinga abungati abari babere bagoso asomoro bilyo gwensa kiabona mambia ondo mwanchumuri elia tia tusoe kerondo cheke fanyari bagatebanga nagende tokubati moro bilkuru sensemeria bobasi wenya kama esani kadharika di mwisho bo mwanchumuri elia tia tusoe sensemo ya kabere ye studio tosio miase chiduka kego tokoirana ndobe tokumurikira amagazeti eli tukolia rero keronda bengo gwetia gwetira egazeti ya Daily Nation nanchebona botambe egazeti area ya The Standard tonyegera tosuka ngwira tore asegeka getali ege tambe. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Inyagitari ya Devmore Ayurvedic Herbals kurwasanseli ya bwindi nigeko kwalganya asubulinkoli bwabosa yani free body screening ububora kolekane aramisi ye Stareki komenestora na mochumo tinyuiga ogatano mwaka ujiga mbalingolie amarwire buna uliabwa cerebral palsy, fibroids, infertility, arthritis, sight issues, prostatitis, insomnia, stroke, TB, egatia yanda mange asa mange na buko batalera sinumberi ya Family Bank irongo namba ibere room number 07A kose na buko bakirisi migwitera se namba 0797886692. Devmore Ayurvedic Herbals. You are healthy, our priority. Omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga muni amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukoli ubuya asaba koli imbere mu babwata mazikanigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara eco kire cinkale kibwate bitande biya byalire buya nende cincanuke mbabwate swimming pool azora ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo niko babwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate omuyigonde bwansi omusangerekano wasulya bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotoherera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero ejuwero leranya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsemo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buriao na lieri etuka ya Gusi Star Shop ebyo gotoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsamu cha kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na
boko bakirisi migwetera namba chabo Gusi Star Shop niduka rigene asoko gure ibintu bigutumika asige kigetambe asiri gurirense agerera Omoibori koiru umwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Erioko nyora migirio yebirenko bigoro Potters Premium School na ubago soiraime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatiriogi erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari cy'ubusombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chibwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC imeya kisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatieko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakiresimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakiresimi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakiresimi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip
boards ebintu au byogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi nochire Voigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo igoba gokora embroidery nkora ishabale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoro ishabale na konye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obunge igoba gotuka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira roof esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Chomancho Maria nani to kwaligania asentunda ya kabere chingitaganta gusanga emeyo murubiri gwensa kya bono mambia asentundire igani goto kumulikira sensemo ya magazeti ekiranda bengu mulikira egazeti ya Daily Nation kiranguri ya page ntangani ya gazeti yo ningo muliki gazeti ya mulikirite ensemeri ya budget ya serikali asabirega kwenekanga besanchiyo asomurubiri bwo kwena na endagira asechiskuru chinga cyomuliki gazeti ya mulikirite nga nigo aboroki wabange korwasinga chiritari kwenyara asechi county emerongevere na isano nemo barat risk yogo cyago tiga eskuru go cyako mutinyi ojula go somutinyo gatano na kabere chinga ke serikali ya Kenya kwanza yabetege kuri ira namba chikoba ba komenta chibesa cyo kweneke nga abana ngoyo bali endagira yabosa aseskuru onega babete bakurusia omorobiryo bogokinya chisemi asichinseme chikirando cy'umuriki gazeti yo nigo amurikete ngabo negase budget ya bomba bete bakubika besa cy'umorobiryo anene asichiskuru cyo borosona boigo special need education sensemeri ya junior secondary school korenda sensemende ngo muriki gazeti ya berega kumurikira naki ebunge yaberege kubolia amabolyo kubwatikana nechibesa chabeta chikobekwa ase budget echichire chi billion 2.5 nemo echichirabe chikoene kyangango chibali korosia abisi yo mukonyi bumura ibense nabo igo ko bukora renovation asensemeri yo kumulikira chigari chiaye igo namabolyo genete kuboli kwaso kwena na chibese cyo gochia ase abisi yo mukonyi bumura ibense Rigadi Gachagua wega sepeje yentangani ne mulikirite na kibono aborokia ba junior secondary school na kibagendete korobekana kubwatikana no kulinwa enyeria yabo ase abagwatani kurwa sensemeri ya Kupet babere bakubolia ababunge kubasira rinde kwanikanga
aboro kiabo ngonyara bari chibesa cyabo bagase page y'entangani anige muri kerete na kiboneke mina negetindi kegendete kwene kigwabo sibo bochori oborabe bogo kwarekana sensemeri ya US omotenyi oy 11 ekero bamuri kerete abarwanere babere abo bare Biden abo go Trump ekero bako bakimina no kyabo kegendete gokonga kigima page yemerongebere nesato ani muri kerete engane yo asobo masensemende nige muri kerete Eliud Kipchoge oyoberega kubwatranigwa namangana yokumusana na igoro yendemero ekero muri gazeti ya muri kerete ngani go omusibati Joyce Kimesop Komen aberiga kugenda mamincha no mugakoye uyobetega konya endemero yawe page ya gatatu ni muri kerete ngani yasobo meboga sensemo echigosori nige muri kerete ngaki etimu ya Manchester City yabetege kwenyorera obubui chingaki yabetege konyonsia chigori bere Arsenal chingi kibabwateke minano ni timu ya Tottenham mwanchi muri page 35 ni muri kerete engane yosobima ainaro aire obolto ase gazeti ya Daily Nation page nentangani togoswa ime ye gazeti ya The Standard na mange amulekeire anemono engana erengete ebango na boigo egatemeroberi eserekali ebegete ase okwana kinga yabeire geko sangerelia ebango enyinge kigima imense icho Kenya somurai wense Dr. William Ruto aberate yaba Kenya bono bagosiba emesibi yabo bokonguna kwene kinga ngwakana bale bango ase bono serikali ya Kenya yabere kwene kinga nguchirego keya ekerengo chibesa ekobaga tumeka asobokolerwa bwakera lituko na kulende komenta ebango buna enchera eyemo yokone kingu sangire bale chibesa chokone kinga ngochigwakana bale ase amadeni asomura ibwense Dr. William Ruto abatabanga enchera tetora tokomenya na madeni niko ikamwakane ebango enyingere ndo tokone kinga twabere tugwakana madeni tunabo buna ensi cho Kenya twabere tokwe egendelia buna ebwendrete engana ende murekeire imegazeti ya The Standard boigo nigoro yomukutana gosomo sangrekano okurkunga Limuru 3 ase bono okoburukana kwabiro koba ime yekyamakeria kya UDA maiga yomo waziri otinete abakoli emeremo abali abeserikali Mosa school yabo yokora linga na barabe wikirana ase omoyega oyuo Limuru 3 omoyega orabe gokoleta amo abarai korwa ase obomo bo azimio boigingane molekeire ime ye gazeti ya The Standard nengana yogo ichani ase serikali bono yaberege korusia chibesa chekerengo chimilioni 2.5 neyemo ase enchira elia chibesa chebego tumekwa ase ogosira aborokyo bale ase skuru chiria anemono ase ensemo elia indaga tuskobusika se page akabere egazeti ni ya The Standard kwanira igoro yamaboli amange agenda tukoboligwa igoro yechibesa chirigeti ko tumekwa ase okwagacha nabo igo koyero sia bojia abisi iyo mokonyo murebwen seriga digashawo nige chibesa chekerengo ki milioni yemo nuguta emo na ibere chirabe chiko tumekwa ase obwagacha nabo igo okoligere na koronge wa kwabisi iyo mokonyi wo murebwense engana abanta bange babire bakwamerelia ase boigo amokonyo murebwense araba gotumeka chibesa chekerengo chichi milioni chimia ibere asukora chigali ibere chigali chinyia ase ensemo yende arayo gotumeka chibesa chiria chekerengo kichi milioni chimia ibere nemerongo 5 asokone kingabara wikirania umoroberio olia bukurwania amaliogo atancheri nabo igo chimilioni chimia ibere nuguta chimilioni chimia ibere nemerongo 5 asokugurwa webyewa nabo igo gende korunga chimedal chiri abantu barabe bako aveka tusikubusika sepeji yaga 3 ni okwanira igoro yokwanyuka kweliro bali wabetokoba asensemo elia ya Kiambu asegukira bono iga abantu batato
bao boireire kobanga nigo babete bago tubererwa na gusiria magima abo si ekero lirobelia beteli kwanyoko na kubatichirania enseme ensemone ya Kiamende igotoka Lari ensemo elia ya Kiambu askolende miroberio agendate kone kiwelinde kone kingotoli bali au babete konyora ogwako tuskose kase page ya kane nigo murai bwense Dr. William Ruto tebanga wika mwaka ne ibango asa tebanga no nyanga mukunya kolera wika mwaka ne ibango ili tokenge buna ntuense ito ya Kenya twabere tugwetenera twabere tugutumika madini asa matuka mange askwende bono yabere wikira asto wendrete gwetenera asensemo ya babunge korwa asobomo bwa azimio babeire bakoralinga ntorigo chikwanchira na nganeyu goika mochi goika tuchikotenania omoswada oyitoske bosika se page ya gatano ni kwanera igoro yetaro yo murai bwense Dr. William Ruto ensemeria ya America nigabete banga nigobono umutineneri bose olia otinete ense ya America mensi cha Kenya Meg Whiteman abera koralinga nigo ogotara etaro yumurai bwense Dr. William Ruto asense media era bege kwene kinga ya beire koleta ama ya amangi asengencho nigera bege kononie Kenya buna ensemo elia ebwendrete kegima tuskeboso kase page gatano nemo ya ukwanera igoro yigati emirobeli yabere yotenewa na serikali ya Kenya kwanza igati yabo nelia itare drum no nyanga serikali yote korwa chira goikirania goikira bono iga etaraba yotenengana yabere yotenenia obokoreri ase chinsemo chinyinge tuskoboso kase page ya gatano na kabere ni ukwanera igoro ni gobono omoroberio obekire elinde kwana kinga chikaunti nchiro chibono go tenen go chiko kolikia abo se kolikia abo kali korwa ati serikali chiria ose ebyombo biria bya wakili tokoroka ngalo farms bono nigo emirobeli ebekire ne kwana kinga ngo chikoteneni bali chibese echo chikoba chikwenanwa gochi ase ebyombo biri bya wakili ne kwana kinga no bakutume kingo chikwena bolense tosko kase page ya gatana totengana twabe tokumulekera yobo ime area ya Limuru 3 ase bono ekyombekeria ya Azimio anemono ababwatani ba Azimio ime yorogo ngorwa Mount Kenya babere bakoralia ngamba chigotwara omusangerekano ole Limuru 3 ejuma eye sidikolie nyongeza elirebosio elinde kumulekera egati ya makongo bagwetera asingana yabere koleto butantanu nelinga omorukonyi omuraibwense rigathiga shagwa ni gabere gakokikelia omorobelio yo nabo igomuraibo bale no baromo nene Kimani Chungo bera kokikelia omorobelio yo askoli nensemo yae omwaziri otenete abakoli emeremo be serikali Moses Kuria abera koralia na bara bagwikirana ase enseme yo buna enchera emo yo chikumulekera amakongo ali abamenyi be county area abamenyi barobongo rwa Mount Kenya bako babagwete tuskebose kase page ya Kianda yo kwanera igoro yeke ezambokero ge serikali go ruschipesa chirie chabeti chabyo tumikuwa ase ensemo yo koragelia abana egatia yando mwancho mulindi TV page ya Kianda no chukikera omwali bukumulekera amagazeti ase emambia ya bono. Okay, mwancho mulindi atangwira ni wekase gazeti ya Daily Nation page ya kabere ekero tokumurikira engana eirobo itogari anene abakenya bali bagendete komenya asensemeri ya Saudi Arabia na kibono babere bakorigia obokonyi elinde kwanikyanga nkoira na bali ase ense ya Kenya ekadondikere to murikira umutakano oyo moyo muswati watabana batano oyubono ore asigetanda kinge kyabete agakonyora umubaso kanobwe para sensemeri ya Saudi Arabia oyubono taranyora obogwenya wikirabono igam Muswati Margaret Dan Mtua oyubwate myaka 43 ni gabole serikali ya Kenya waneke mnango mosirere abegakorwa kurwa senseri ya Saudi Arabia na kwirana sensi ya Kenya elinda abeka kwendra konyora obogwenye chingaki okogoro kwaye kwa beto konyora mechando ekira beteka konyora omubasukano ni gachite asenseri ya Saudi Arabia che o chitarike 25 ne mochumutenyi o gatano na limo mwaka bwekiri bubere 24
emeyemo sachete kwerigeria enengo akaba kagokora emerimo buna umusibati w'emirimo ase enyomba bose umukora w'emirimo ase enyomba ase emyaka ebere singa kebete kagukora akaba kagutama kubwatikana nganigo obukoreri ase nkeyo butarenge obuya akaba gakoba gakwerigeria chinchira chinga korende nigo enseme yo ya Saudi Arabia basiri komo bwene kigana nigakabwatya masakara aisaine omanchumarigeria nekirero ky'umusibati Margaret Mutua akorera arindaruka mukonya kwira na sinsi ya Kenya chinga kyabere gakorera nganigo omwana wa yarwarite na ndini gara sinye Italia ya Kenyatta National Hospital chinga kyabete gakonyo gagusambwa asaga neire chiribu chimibere elinda kugenda konyora obugwene asane kiringana batatu mu basinsemo yabo ni garwarite ayibatara batabe bakomokonya boiga sepeje ya kabere hanigo emurikirite abasigari bensemeli yo kulinda amanani batano na kibono baragendera gutangwa sigite seni ky'abanyanyimbo ase amatwo 18 alevosio magaga yo guita omumuroyo mo oyoli bw'imyaka 19 guika gusiria obugima bwaye oskabosio guika se page ya gatatu nigo emurikirite amangana arengete endemero yewe ateraneti omuminyoki Eliud Kipchoge oyibona obereka goserera no musubati comment oyebeteka gosero mugakoye kubatkana nganiga beteka konya endemero atamotebeti yabetege konigwa asichi milioni 10 chinga cy'umusubati yabereka koene kyanga nigo endemero yabereka koyero seria yeboneta konigwa chi milioni emiyemo asabete kagukira na bosibe kigambira nabo yakoene kyanga ningo mugakoye atabete gakumumanya chinga kyabete gakonya endemero yo ase semeri ya wasenigishu agoskabosiyo goikase page ne ya kanem anige murikirite ingakibono engana ya gashagwa ya 1 man 1 shilling egende takoleta libirera ekera abantu ababere bagwesoke bene nabayigokorwa ebirengeri byabo kubwatikana n'ingane iyo kinga ki muri kibwe gazeti yo aberega kumurikira ngani gabange babere bakomokya ngam okigwatana na enengo wochya ase chinsemo kiri abantu barabange nigo erabege koleto muchande kegera ngam asensemende bali barabake asense ya Kenya nigo barabe bakwibwa omanchi muri yeli ningana yaberege koleto kumusana na sana chinga kim makonyi bomura ibenseriga degashagwa ariko nekyanga nigo abantu bali barabange babwene tokonyora kibesa kinyinge elinde gukora amagendero agoskabose kwikase page ya gatano anige muri kirte amangana ringete youth fund keronga nigo asensemeri budget yabetege kwene kigwanga youth fund around 3 uchikobe kerubesa chindi chansi achinga kimuri kibegaze cyo amori kirito bokoreri bwa youth fund korwa engakeli yo morayiwense kibaki nabo igasabirega kwene kyanganiga abantabangi babere bagokonyeka kubwetkana n'ekibese cyo kinga kiba muri kirite ngani gensemeri ya youth fund yabetege oskigwa na gosoigwa ase ensemeri gose department ya micro small and medium enterprises chinga kibono iga yaberege gosoigwa ase ensemeri ya youth affairs and creative economy department igomba muri kirite ngati abange babere bako konyeka chinga ki Omo CEO oyetenere damangana yo youth fund Josiah Muriasi abetega koene kyanga goetania bilioni ya monukta inye ningo yaberike gokonya abasaya bange ase myaka 3 yetire abo babere bagwikinya witera obonchelia oskabose wikase page ane ya gatano na limoni ye muri kirete nakibona abange abarukiwa abange barachikwa bago cyandika kubatkana ngani ya serikali ya Kenya kwanza yabetege kuri eyirangane chikomenta chibesa chiri cyo kwene kenga abarukiwa nyora bali endagera yabosa ase chiskuru ngakibona se financial budget ya umwaka w'ikirubere 2024 n'iki 2025 na kibatabete bakoyibeka ororokera muri kibigazeti ya muri ketenga budget yo kira chikoba kebwetigwa
nigo aborkiwa bange barabe bagutiga eskuru ekiagera ng'ati babwati endagera barabe bakoria. Ase page ya 5 na 2 nige murikerete amabuli agendeta kuboriwa kobwatikana nechi billion 2.5 ekyo kyabetege kikobekwa ase budget ase ogochigosira abisi yomokonyi bomorai wense ekera babunge babere bagwesoke benena boigo koboria ng'achi pesa ekyo nechinyinge na kichira chikoba chigokora amaunchiria asa abisi ayo arikali koligereria ng'a ebintu miroro bwenete gokorerwa amaunchiria na boigo chibesa nchibwenete koligererwa yokera chirabe chigwetigwa nigo chibese chichirabe chikoena no gocha service yomokonyi bomorai wense elinde kumulikera obokoreri ase page ya 5 na 3 nige emulikirite amangana arengete Kenya Wildlife Service chinga kinara mabuli abiri gakoboriwa akorwa sensemeri ya committee ya National Assembly akobwatikana no kolika abanyanyimbo bokulinda amanane kero babiri bakonekia ng'ami tibabete bakubwatia amaganialia aganire ekero yenegatikwe ng'aniga banki babete bakolikwa imirimo kubwatikana nechi ose kubwatia chinchira chiri chia maiga onchimulia goikara ase page yo ya 5 na 3 na utarabe to gwikira omoelio bokumulikira amagazeti eri tukulia rero banyogotete kwenyorera gazeti erindo ebiko esomia mange ndogole gazeti ya Daily Nation omulikire ase oweme Askulendo mwanchumuliria Ondizi TV tokwenda da kwenyolinga enyagitari area ya Duve Mok nkurubare obokoreri bwabo ase lirongo liria kabere omochi obosongo ase amagacho alia a family bank nabo wikirana aroro elinde obe goko arualigwa Duvemo Ayurvedic atamalieta yege songo Frida tamalieta yege so toliko yayerera egati kolingo libara bakorwa kolinga mbamurekere uburere buna fibroids prostatitis TB asthma obogomba naboigo arthritis aseigo nabo okubatalira lituko lyalero ase bara bakorwa okorwalia kwabosa niko bara bakoligeria omubero omugima nebwenderete naye kwaligerirwa ebimo byonsi pi elinde bakumanyanga nchirake barabe bakorwa na usangana barabwetera ase namba ya 0797886692 elinde obe goko bagosangana barabo nabo ikirana ase klinikeri obe goko ligerirwa ase oboime kono manchumulie teto saso mutumoko mukeigo to koirana ase gikeke kerbosyo ndobe to gusanga no mugeni to buli tukolero Babu M Chekova oyore omotinene ligosomo director o Jamhuri Kenya Awards na boigo Miss Independent Kenya singa kyarabe kago to semia amange igoro yogosira abasubati go manchumulie to skatonyegera ngoirana ndase gikeke kerbosyo elinde to gusanga amange Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono,
kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Chombe chiboli hani chatwarira amageja nda nteme kuchisibi kabisa kagetebuli chisibyo gosibya eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ng'amabere ng'asiri pinga ne ngana mageja kai mwaga misati kayo mongna kalero kale kwengesa buni ke changa chichikale tata atali angana ngosibya njombo bintu abo konguna nyorire gaika chombe cyane ho kikabwata mageja mange sana boro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nanga kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichikora taranya mabere misati ndaki ya squeeze na jombo sibyo